Yang ma yang bawa jawi tu? Mario Manobe! Oh, salam satu langit! Bilin. Yang aus. Yang aus, awak. Subscribe, subscribe. Subscribe. Ya. Ha. Yang aus. Yang aus tu. Jadi kalau awak tanang sana, aia ado delivery. Oke, subscribe ya. Subscribe. Panitia. Yang ma yang bawa jawi tu? Kuah, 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 kuah. Yang ma? Batujuan nak mambunuah layang-layang. Namun, layang-layang nan tasabuik tadi, nan disuruah datang ka meja panitia, tolong datang kamari. Wah, tim muda ko yang bawa layang, mambawa jawi pulang sana. Tolong dicatat ka nilai 29. Abang ko Toke Tabu namo inseknyo ko. SPDM. Nah. Jangan dijaga. Manyo Aji Lunak, manyo Aji Abai. Ah, ko dibutuhkan urang tuo kito dulu, Pak. 26, Lapau Puncak. Dapur Lunak, lapangan sinan. Ayo. Ayo, kito beko nan maraso nilai 24 beko, karano 25 nyo banyak, tolong 24 dan kito bakecek ati. Kito kalua malayang, kalau ado 25 ko sampai 29, 10 buah, itu dengan segala hormat, 24 iyo tapaso kito kalua. Itu sesuai dengan perjanjian. Manyo Aji Abai, itu urang tuo kito, kalau kito di siko ka 26 ka. Nah, kito saksikan, umat penonton lah. Ah, sakali lai kami mohon, kabake nan manggunokan jawi, tolong diantaan ka meja panitia. Datuak Jambak, antaan jawinyo ka meja panitia. Manyo Aji Abai. Ayo, tolong. Ah, ikolah tugas urang tuo kito, Pak. Kito angkek dalam kalompok, inyo kito tuoan dalam tuo-tuo, ketua-ketua kalompok ko, kito urang tuonyo. Nan partamo di Mudiak Aji Lunak, urang tuo layang-layang. Sudah tu Aji Abai dari Barangan, urang tuo layang-layang. Nan katigo Tukang Serak, Kuala Mariai, di Koto Bapak, urang tuo layang-layang. Apabilo nanti kito ado maadon acara, tolong nanti ujuangan urang tuo. Kampanye, nah, nyo lebih ado, lebih lebih. Ayo, ikolah urang tuo balayang, urang tuo layang-layang kito, Pak, nan ka manyaksikan, inyo nan ka maukua. Kalau untuak nilai nan partamo Renol tadi tu 29, silahkan dikalua layang-layangnyo. Itulah jalai dinyo tu nomor 1. Atau jalai tolong geser. Yo. Yo. Nilainyo, ini sasuai tu. Di bukunyo tadi tu, Renol lah. Yo, 27 uban. Itu, tolong dicaliak. Ah, satu tambah rapek. Ah, yo, 27, yo. Tolong caliak dicatat di buku tadi. Yo, itu layang-layangnyo. Ah, tolong dituan, kito saksian nan banyak, urang banyak. Kito ndak ado reka-rekayasa doh. Ayo, kan nampak di siko nasi ado kopi. Ah, yo, kalau batua, batua di atas tu. Di bola itu. B1 kosong berapa tadi tu? Kosong berapa? Oh, berapa? B1 0085. Ah, tu betul je. Ada betul, Bok? B2. Iya, iya. B10. B1085. 85. Yo, bukan dia. Oke, oke, oke. Nah, oke. Silakan. Tangga rapat tolong jangan kemari. Ada kemari. Ah, buka, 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 buka kemari. Uban, juara dua. Ah, 1006. KKP. Sudah tu, Lapau Langitan. B1, B1 tu ya. Ya. KKP Lapau Langitan. Tolong. Itu untuk lagu tu, kira satu, nomor 1 tadi tu. Banyol, ayo. Iban. Dan sampai patah lah layang urang. Tolong Ibu Haji. Dan kito sarahan Ibu Haji. Ukua layang dulu. Ustaz. Poin B1-007. Poin B1-007. Yo. 037. Jauh lah, jauh lah. Alah, cubo. Yo. Yo, oke, oke. Tahu semua. Cari dulu. KKP 260. 054, 3 lo. 31 lo. Pas, oke. Dua je yang ni. Tolong je dua yang ni. Ya. Ini. Itu 260. KKP. Bawa kemari. Ayo, sini ya. Boleh. Tu. Lapau Puncak B1-45. Kok tulis di situ. Kami di buku ado. Lah, mako kami ndak bisa rekayasa doh. Makonyo kami ndak ado rekayasa doh. Kami tertulis di situ, di soyan. KKP sah. Nomor berapa itu, eh? Nomor 4. B nomor 4. KKP nomor 4. Sudah tu, alai. Lapau Rambutan, Lapau Rambutan nomor 5. Yo, nomor 6. Sudah tu. KPS. Kita sasuai dulu. Sasuai dulu, sasuai dulu. Uban. Uban, Uban. Cuci diri. Palestina di 21008. Palestina. Tunggu, tunggu, tunggu. Palestina. Pas, pas, dia. Sisi yang ada. Palestina. Ya, Palestina terus. Uban. Sakalian aponyo? A1032. A1032. Pas, oke. Sabar, sabar, tunggu dua. Apa lai? KPN. KPN. Yo, barang nilai. Nomor Z. Yo. Dia. Ini, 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 sabar, sabar. Sabar dulu. Sabar, tigo puluh, bro. MZ A1025. A1025. KPN dia cocok. Cocok. Dia boleh mulai. Yo. Biang Kerok. Biang Kerok, pamilihan. Biang Kerok, nilai 25 lah, banyak. Yo, kita sesuai. Kita lihat tu. Yo. Nah, kita minta lihat sesuai dengan sesuai. Yo. A126. Oh, Bang Alek, Bang. 126. Ayo. A115. Alun tahu leh, Bang. Kok sama-sama, Bang. Sesuai ukuran aja. Apa lai? SPM, SPM. SPDN. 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 Yo, apanya? Belakang, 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 belakang. Yo. SPDN. nilai 24, inyo bisa kalua tu lah. Ko manantukan ko. Di bara judi kito? Di 2003. Kami nak ado rekayasa sesuai dengan buku. Betul, oke? Alai. Putra Koto. Ah, Putra Koto, marayang-rayang lai. Putra Koto, Larangan Rumah. Wah, tolong, tolong, Putra Koto. Tolong sesuai di sebelah 2094. 2094. Ya. Jadi, iko lah yang masuak tadi sanak. Mereknyo yang awak bawa KPN. Samo lah yang Karang Taruna awak sanak. Alun diukua lai. Anam, tolong Ji diukua, Ji. Sajian nan paliang gadang dulu, Ji. Nan paliang gadang. Nan paliang gadang, jatuah ka nomor 6. Kita dua, saksikan bersama-sama. Haji Lima, tolong bantu. Korban nomor 6. Ya, ini banyak, banyak. Nah, kan anam, bro. Tunggu. Ah, cubo, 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 cubo. Ukur dulu, buktikan ni. Ah, ya. Ya, betul tu, ya. Ah, tu, ya. Jalan. Oke, nomor 7, kebenaran. Wah. Ah, tu, ya. Jadi, lewat yang tu dapek, lewat dapek nomor 7 tu nah, tu sudah jemput ni nah. Nomor 8, ayo. Ada yang lima? Ada. Itu dua, saksikan. Ayo. Apa? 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 SPDM. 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 Juara 8. Juara 8. Ayo, SPDM nomor 8, ya. Sudah tu, apa lai? Yang mana, yang mana? Biang Berok, nomor 9. Ayo. Yang 10. Ah, kau terpaksa. Padahal nilai 24 itu sisian. Masa 25 lai. Udah cek 25 lai. Ada yang nak beli, no? Di siko nak beli, cek tadi tu, itu apa tadi tu? Apa? Palestina, kito caliak yo. Ah, sorry, kito caliak dulu. Palestina, tolong caliak di pulau tadi tu. Nah, kito basapa. Ah, tolong ambiak Biang Berok tadi dulu. Ah, oke. Galayang kito laporan Biang Berok, tolong kamari galayang. Biang Berok, tolong bawa ke meja panitia sebentar. Ayo. Biang Berok. Barati galayang nan masuak dengan nilai 25 bantuak satu itu. Antah kalua lo ciek nilai 25 bantuak. Sorry, sorry. Ayo, itu. Itu sportif. Sportif, ado Pak Haji, saksikan. Iko bara tadi ko, iko nan putiah tadi. Alah. Ah, angkanya tu kalua dulu, kalua angkanya ka tangah. Nan ka tangah kalua, kito ukua. Ah. Sasuai kito saksikan, indak ado rekayasa doh. Ah, ya. Kito saksikan. Kajian samo dulu tu lah tagak tu. Baa nak, nama nak gadang? Kalau oke, oke, Biang Berok. Ah, sah. Sah, Biang Berok. Yo, tulis. Ah, nomor 9. Untuk nomor 10, Palestina. Palestina 10. Alah, itu alah di mana itu tadi? Alah, berarti 10 Palestina. Ah, itu, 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 banyak lagi. Baru, baru, ya. Baru, baru. Tapi banyak-banyak baru bagus ya, mulai. Bapak Kepala Desa, supaya hadir kamari ka meja panitia. Ayo.